Halo guys, jumpa lagi dengan saya Firman Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, jadi kali ini saya mau sharing tentang keyboard yang 4 bulan lalu baru saya beli dan gunakan sampai sekarang, yaitu Keychron K2 versi 2 aluminium frame ya. Speknya bisa lihat di video unboxing saya sebelumnya, bisa lihat di link di atas atau di deskripsi. Jadi ini saya mau review langsung to the point aja ya. Jadi ini keycap bawaan sudah saya ganti sebagian ya, yang ini saya ganti ya, karena bukannya keycapnya nggak bagus, yang bawaan ini bagus ya, bagus banget menurut saya. Ini RGB-nya tembus gitu ya, warnanya juga dewasa gitu, tetapi saya ingin lebih berwarna, jadi saya ganti dengan keycap yang ini, keycapnya murahan aja murah gitu ya. Karena yang keycap bawaan ini minusnya menurut saya, dia untuk tangan saya gitu yang udah basah gitu, dia seperti meninggalkan noda, ada kesan seperti meninggalkan noda. Itu bukan berarti lengket kotor gitu, enggak, cuman kalau habis dipakai lihat gitu kayak ada bekas basah-basah gitu, dan itu menurut saya kurang apa ya, kurang asik gitu. Dan yang ini enggak, tapi ini enggak tembus ya, ada plus minusnya. Kemudian build quality-nya ini paten ya, menurut saya bagus ya. Ini nggak ngeband gitu, dan juga nggak gocak gitu ya. Kemudian ini saya memilih kemarin yang Gateron Brown ya, tapi bukan hot swappable. Jadi ini menurut saya brown yang enak itu seperti ini, saya suka ya, saya suka ini. Sebagai pembanding saya menggunakan saya juga ada keyboard Daxa M48 Pro dan juga keyboard mechanical sejuta watt yaitu Vortex VX5 yang juga menggunakan Gateron Brown ya. Dan feelingnya menurut saya yang paling enak yang punya Keychron. Nanti saya kasih lihat videonya ya, soundnya juga bagaimana perbandingan antara ketiganya nanti di akhir video. Jadi sampai video ini sampai selesai, oke? Kemudian lanjut ke kinerja baterainya ya, saya lebih sering menggunakan wireless ya, karena biar gampang berpindah-pindah di meja gitu, agak-agak geser gitu, atau misalnya ada saya naruh terpisahan saya kerjain gitu, saya geser keyboardnya, itu nggak terhalang, terbatasi oleh kabelnya. Dan dengan baterai yang cukup besar ya, 4000 mAh, Keychron ini saya pakai sehari mungkin kisaran 5-8 jam ya, itu bertahan tidak lebih dari 2 minggu. Jadi ketahanannya kisaran 2 minggu. Tadinya saya berharap bisa tembus 1 bulan, ternyata setelah saya pakai 4 bulan itu nggak pernah tembus sampai 1 bulan, maksimal hanya 2 mingguan. Tapi menurut saya itu udah oke banget sih, oke banget. Kemudian dimensinya ini menurut saya kompak dan apa ya, lewat itu pas banget gitu untuk saya, keyboard dengan 84 keys gitu ya. Walaupun kalau saya bandingkan dengan Daxa, saya tetap suka yang Keychron ini gitu ya. Juga dari penampilan juga kayaknya lebih suka Keychron gitu. Keyboard Keychron saya ini masih standar ya, cuma ganti keycaps, jadi tidak ada proses modding gitu ya, di mod gitu, mau dikasih di loop gitu ya, diganti apa-apa gitu enggak, jadi tetap standar aja. Dan saya tetap merasa lebih nyaman dibanding Daxa M84 Pro dan juga Vortex VX5 yang memang harga lebih murah gitu, tapi sesama menggunakan switch Gateron Brown ya, saya tetap lebih suka yang punya Keychron. Kekurangannya menurut saya hanya pada penempatan ya, penempatan ini port Type-C-nya ya untuk kabel gitu. Ini terletak di sebelah kiri ya, kalau kita ngetik ngadep counter sebelah kiri ini, karena kebanyakan kan kita naruh PC itu kan di sebelah kanan. Jadi kalau misalkan casingnya tinggi gitu ya dan posisinya agak jauh dikit, kadang ini kabel itu melintas di sini itu pas-pasan gitu ya, pas-pasan gitu di meja gitu. Jadi kabelnya kurang panjang gitu ya. Tetapi juga mungkin pertimbangannya desainnya adalah apabila ini ditaruh di sebaliknya ya, di sebelah kanan, bisa jadi
nanti numpuk kabel gitu kelihatan sama mouse gitu kan di sebelah kanan, kecuali kidal ya pakai mouse-nya ya. Jadi ya plus minus juga sih. Saya malah berpikir tadi mungkin bagusnya ditaruhnya di kiri atau kanan, dual port gitu seperti punya Vortex PX5 ya. Tapi mungkin mereka memikirkan desainnya bergabung dengan tombol-tombol lain. Dan juga tombol ini menurut saya juga switch ini kurang nyaman ya, karena perlu usaha ekstra gitu supaya bisa pas saat kita ngeklik. Misalkan saya pakai gitu ya, tanpa ngeliat itu susah, pasti kelewatan kliknya gitu. Jadi kadang harus saya angkat dulu untuk dilihat ya. Untuk masalah konektivitas nggak ada masalah, nggak ada delay. Saya pakai ngetik wireless, nggak ada delay. Saya ajak main game FPS gitu ya, nggak ada delay juga. Walaupun saya lihat di user lain katanya ada yang mengalami delay, tapi alhamdulillah di saya nggak ada delay. Mantap ya, apalagi lebih kabel nggak ada delay. Sebelumnya yang cukup mengganggu waktu itu adalah mode sleepnya. Itu waktu pertama-tama saya pakai itu apa ya, agak lambat gitu dia wake up-nya gitu, tekan tombol itu agak lambat. Tapi begitu setelah saya matikan ya, dan saya aktifkan lagi, sekarang cepat responnya. Begitu dia sleep, saya tekan satu tombol, dia udah langsung bangun lagi. Jadi nggak masalah ya. Kemudian kelebihan apa lagi nih kekurangannya nih? Kayaknya itu aja deh kayaknya. Jadi gimana kesimpulannya? Kesimpulan saya, kalau cari keyboard yang kompak 84 keys gitu ya, bisa kabel, bisa nirkabel ya, bluetooth ya, dan budgetnya mencukupi, Keychron K2 V2 layak dimiliki. Belilah kalau ada. Dan juga sebagai tambahan, saya juga kemarin membeli ini ya, untuk menambah kenyamanan mengetik, dan ini bahannya bagus banget ya, kayu asli. Dan ini juga sangat membantu kalau misalnya ada yang macam-macam dekat kita, bisa langsung di pow. Oke, itu aja. Silakan lihat di akhir video ini perbandingan impresi menggunakan Keychron K2 V2 dengan Daxa M48 Pro dan juga Vortex PX5 yang semuanya sama-sama standar. Oke, itu aja. Semoga bermanfaat. Jumpa lagi di video selanjutnya. Yuk, wassalam.